Десятки тысяч людей не покидают. Особенно чеченцы, выделяющиеся удивительно сильной привязанностью к земле своих предков. Османская империя, с которой чеченские переселенцы связывали большие надежды, приняла единоверцев с откровенной прохладцей. И это понятно, когда речь заходит о политической и экономической целесообразности, даже конфессиональная близость отступает на задний план. Наши мухаджиры поначалу несколько растеряны, ведь у них иные представления о стране с мусульманским правителем. Дошли до вожделенной Турции. Что дальше? Дальше первые разочарования и первые проблемы, которые чеченцы пронесут через года и десятилетия, пока не адаптируются в новой и весьма жёсткой османской реальности. Неужели ради этого терпели они лишения, холод, голод? Дайша 100, 300 шо хьалха шайна лууш ара ца ваьлла иштта. Цу хенахь ма децара политик, экономик фу елахь а. ТӀаккха иштта дуьйцуш дара тхан дайша, Кунта-Хьаьжа махкара араваьлча, и араваккхича, шаьш кхин эр вац аьлла, шайн доьзал эцна, Турце веанарш бу. ХьабогӀуш хенахь чӀогӀа халонаш хилла церан. Юха Турце хьавеача хенахь, юха шайн цӀа воьрзур ву бохуш, иштта Ӏийна нах бу хьуна. Масала, 300 шо иштта Ӏийнарш бу. Ша берашна, масала, даим олуш хилла-кх, ма Ӏийлаш шуна, шайн даймахка воьрзалаш шуна бохуш, иштта Ӏийна нах бу. Мы, наверное, никогда не узнаем, сколько лишений и страданий пережили чеченцы, оказавшись на чужбине, не зная языка, культуры, традиций турецкого народа. Но из истории нам известно, что турецкая земля усеяна могилами нескольких поколений чеченцев, которым запрещалось говорить на родном языке. Они мечтали быть похороненными на родной земле. Да и эта мечта в те годы была всего лишь иллюзией. ХӀаза бохуш валаре вай эвлара цхьаъ, цо дуьйцура хьуна, хӀаза дӀаволуш, са дӀалуш тӀаьхьа вара ша боху юххехь. Шайга хаьттира боху, кӀант, маца доьлху вай Нохчийчу, вай дегӀан санна дӀа маца доьлху вай аьлла. Хьо хьалаьттинчу дийнахь гӀур ду вай, элира ша боху. Хьо меца илха хьалаттахь, хӀетта кхана кечам бе, тахана бен со хӀокху меттехь Ӏуьллур вац хьуна, элира боху, ах сахьт тӀехь дӀавер боху ах. И шайн са дан даллалц, дӀадаха деза, ца дахаш дер дац. И ДегӀастан иштта юьйцуш, иштта дӀабевлла, баккхийнаш. Первые годы пребывания на чужбине чеченцы особо и не заботились о жилище, наивно полагая на скорое возвращение. Но когда поняли, что свободный путь на родину отрезан, было уже поздно. Многие так и не обустроились. Понадобятся десятилетия, прежде чем чеченцы выучат язык, найдут работу, пустят здесь свои корни. Одни из них поступили на воинскую службу, дабы иметь возможность прокормить свои семьи. Как известно, турецкое военное командование формировало из них национальные чеченские подразделения, а многие из них примут участие затем в русско-турецких войнах, проявляя высокую доблесть и отвагу. Но я не думаю, что они делали это во имя прославления могущества турецкого оружия. Скорее всего, это была месть за потерянное отечество или надежда хотя бы таким образом вернуться на родину. Балкан тӀом бохуш цхьа тӀом баьлла хилла. ХӀа. И тӀом баьлча, сан деда цу тӀам тӀе вахана. И тӀом дӀабаьлча, тӀаккха схьавеача, кхузахь цхьа Ӏедал хилла паччахь. Цхьана тӀом тӀе вахана схьавеана саг, шайна лаахь кхин тӀом тӀе ца воьдуш хилла. ХӀара Ӏожалла кхаьчна хир ю цунна, илла хӀокху шолгӀа тӀом тӀе ваха воллу ша аьлла, и карзах ваьлча, цунна дас и Хасус, хӀетта хьо ца вахалуш ца Ӏахь аьлла, и эцна, районе а вахана, цигахь болчушка аьлла, хӀара ца вахаш ца Ӏа, оцу гӀазкхашца тӀом бечу метте вахийтахь вохуьйтур ву ша. и дукха, цара царна цхьа дохкецар хилла-кх цунна бакъдерг аьлча. Эцу тхуна бен дац ахь бохучу бохуьйтур ву шаьш аьлла. Цига вахийтина, Эрзурум бохуш цхьа гӀала ю-кх, хезна хир ю хьуна Эрзурум. Цигахь шахӀид хилла, цигахь ву сан деда. Мы не знаем, о чём мечтают нынешние поколения чеченцев, разбросанные по разным городам Турции, но совершенно очевидно, что самое дорогое в жизни этих людей — это Чечня, Кавказ, или, как они говорят, Дегста. Дегста для них понятие гораздо более ёмкое, чем просто земля предков. Это состояние души, образ мысли. Это постоянная боль, которая ежеминутно бьёт прямо в сердце. Это боль, которую они готовы стойко переносить, лишь бы она присутствовала, не покидая их. Чеченца, оторванного от родных корней, никогда не покидает тоска по отчизне, в каком бы достатке он ни жил. Возможно, это чувство знакомо и другим народам. Не отрицаю, но у нас оно проявляется особенно ярко и обострённо. Та уггар хьалха кхуза веана Яндархан бохуш хилла сан ден да. Цо ша юха цӀа верзар бохуш, иштта кечам ца беш, ша къанвелча, суьйранна цунна гант юьсуш хилла сан ден дайга. Ша араваьлла боху, цхьа гӀар хезна. Араваьлча, шайн да хилла цхьанхьа воьлхуш. Ва да, хӀун ду ахь, стенна воьлхуш ву, лазаш цхьа меттиг-м яц ахь? Аьлча, валлахӀи-биллахӀи, шайн даймахкана сагатдеш воьлхуш ву. Шайна зудчух аьтта ца хетахьара, хӀора дийнахь, хӀора сахьте воьлхуш хир вара ша аьлла. Сегодня за сутки можно преодолеть расстояние от Турции до Чеченской Республики на автомобиле. Многие так и ездят по дороге, вспоминая те далёкие дни переселения вайнахов. И каждый километр, каждый клочок этой земли на протяжении 1500 километров пропитаны болью и страданиями мухаджиров, которые тогда шли в неизвестность. Нынешние поколения турецких чеченцев прилагают много сил и энергии, дабы сохранить национальную идентичность. К сожалению, не всем это удалось. Под сильным влиянием иноязычной среды многие турецкие чеченцы забыли свой родной язык. Как это ни прискорбно, поколение 60-х, 70-х годов предпочитают говорить на турецком. Родной почти или полностью забыт. Но не забыты обычаи и традиции народа. Да, уточню, не совсем забыты. Однако и эти ценности могут быть утеряны вместе с языком, ведь обычаи и традиции народа неразрывно связаны с его языком. Чеченцы, живущие в турецком Сивасе, это уже почувствовали. Они вынуждены предпринимать экстренные меры для сохранения родного языка, открыв курсы обучения чеченскому языку. И ходят сюда не только дети, но и люди преклонного возраста, почти с азов изучая родной язык. С некоторых пор это стало делом чести. Угроза потерять язык, а вместе с ним и память, чрезвычайно велика. Ведь без языка нет и нации. Сох февраль баттахь вай паччахь Рамзан Кадыров, Дела реза хуьлда, цо хӀара меттиг эцна тхуна, хьалха цхьа чоь яцара, ши-кхо саг халла чу хоьуш яра. ХӀинца тхайн двухэтажный меттиг а йолуш, тхайн зударийн отдельный меттиг ю, божаршийн отдельный меттиг ю. Цу иштта хӀара тхайн нисъяларна, хӀара тхайн аьтту баларна дукха бу, нохчий а дукха бу, нохчийн мотт бицлуш бу, нохчашна и бицбан йиш ма яц, и бицбале ца лаьа. И тхайн карара ма долу, дукха чӀогӀа массара беха нохчийн мотт Ӏамабахьара аьлла. Со кхин профессиональный учительница ма яц, со сайн карара долург дан гӀерташ, кхана дукха чӀогӀа лаарна, Нохчийн мотт гӀиллакх ду, Ӏадаташ, тхайн вовшахкхеташ, хьалха лелийна хилла долу хӀумаш, тхайн гӀиллакхаш, и вай дехо баккхийчара лелийна и хӀумаш дуьйцуш, кхузарчарна дукха дика хаьа, вай цӀерачарна чул а дика хаьа кхузарчарна. Вовшашна дуьйцуш, тхайна ца хууш долу Ӏадаташ дерг, гӀиллакхаш дерг Ӏамош, иштта яа хӀумаш еш, иштта тхайн ма-хуьллу дохкуш-м ду тхо. Ну, нохчийн мотт чӀогӀа беза, бийца хууш берш бу, хӀинца тӀаьхьа хьалакхуьуш долу берашна хаа ма ца хаьа, школа лаахь ца лаахь, Турцехь Ӏаш хьо хилча, я кхечанхьа Ӏаш хьо хилча, лаахь ца лаахь шайн кхин мотт Ӏама беза, школехь эша ма уьш. Цунна юххехула тхайн кӀирнах шина дийнахь вовшахкхеташ, дуккха яц дуьйладелла хӀара комитет хьайиллинчул тӀаьхьа, иштта зударий тхан вовшахкхетча, эцу къамел дечча, нохчийн мотт Ӏамийча цхьаъ дича вай дика хир дара, меттиг йоцуш Ӏаш дара тхо хьалха. Цунна иштта вовшахкхеттина, Дала мукъалахь, тхайн керара ма-доллу дохкуш ду, дуккха яц хӀинца, абат Ӏамийна, букваш Ӏамийна оха, цхьа жима цифраш, цхьа жима иштта связке гӀерташ, хала ма дуй, царна хууш ца, турецкий кхин ду букваш. Иштта тхайн ма дохкуш ду-кх тхо. Нам, живущим на своей исторической родине, сложно понять душу турецкого чеченца, порядком подзабывшего родной язык, хотя и нам следует быть в этом вопросе самокритичнее. Спасут ли уроки Хавы чеченский язык в турецкой провинции Сивас? Трудно сказать. Слишком далеко зашёл процесс отчуждения от своей родины. Но радует то, что эти люди постоянно стремятся познать родной язык, историю и культуру. Благо, в этом им помогает наш телевизионный канал «Грозный», вещающий через спутник почти на весь мир. Они ценят каждое воспоминание, передают из уст в уста каждый рассказ стариков. Но всего этого явно недостаточно. Тхан юкъехь нохчийн мотт боьцу. Амма вай берашна ца Ӏамабелла. ХӀунда тхо мусу кхечу-кхечу гӀаланахь ма кхиъна, лулахой, арахь берш, мусу туркой ма хилла, бер ара ловза ма даьлла, арахь туркойн маттахь къамел до. Цундела нохчийн мотт бисбала болабелла. ХӀинцалера кхуьуш болу берашна вайна мотт шера ца хаьа, дика ца хаьа, хӀумма а ца хаьа, хьалхалерчарна хаьа. Турция — это не просто страна, куда полтора столетия назад переселилась часть наших земляков. С этим краем нас теперь связывает многое. Здесь, на османских просторах, пересекаются пути и наших святых эвлия. Недалеко от Адана, на месте захоронения Мовсара, брата Кунта-Хаджи Кишиева, год назад открыт зиярт. Это стало место паломничества турецких чеченцев. Здесь также можно встретить и местных жителей, и гостей из Чеченской Республики. В день нашего приезда мы встретили группу из Чечни во главе с Амруди Эдельгериевым, который по поручению Рамзана Кадырова и руководил строительством этого комплекса. Мы вместе совершили дуа-намаз, попросив у Всевышнего мира и процветания на нашей земле. Шуна гуш хӀара меттиг. Паччахьо, цо финансировать деш. Иштта хӀара меттиг хӀокху хьоле яьллера, бакъдерг дийцича, вай маьждиг деш, иштта цхьа проект яра кхузахь йина. Но хӀара кхера водоканалан относиться деш ю хӀара территори. Цигахь иштта цхьа юьссар йолу гӀишло я, бакъо ца ло Ӏедало. ТӀаккха и бакъо цара ца ялар бахьана долуш, кхин иштта маьждиг хӀума яра ца хилира. ТӀаккха вай хӀара иштта кешнаш хьа метта а дахкийна, Некъ биллина, иштта полностью гонда гӀоло некъ биллира. До хьа тӀедогӀуш, юьртара хьабогӀуш, 2 километр некъ биллийтира вай паччахьо тӀехь. Цигара хьа а даьхкина, автопарк йина, цигахь машенаш охьайийтина, сехьа долу аьтту хир болуш тӀай диллина. И тӀай иштта хӀинца тӀехь дукха хан йоццуш цхьа бутт хан и хьадеана. На обратном пути в Сивас наш гид Айхан рассказывает много интересного, связанного с тем, как нашли могилу Мовсара и других родственников Кунта-Хаджи. Теперь это стало страницей нашей истории, истории, которой мы дорожим. Эта улица в центре Сиваса ведёт к центральной мечети. Она так и называется, улица, ведущая к центральной мечети. Именно на этой улице располагается штаб-квартира Чеченского культурного центра, который открыт здесь ровно год назад. Чеченцы, живущие в Сивасе, испытывали во все времена большие трудности, лишённые возможности собраться вместе, обсудить проблемы, вопросы, не имея своего здания. Ну, как только об этом узнал глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров, у них появилось вот такое прекрасное здание, где сегодня практически каждый день чеченцы, живущие в этом городе, собираются, проводят свои мероприятия, обучают детей чеченскому языку. С недавних пор жизнь турецких чеченцев обрела новое дыхание. Наконец-то здесь появился чеченский культурный центр, и это уже сближает людей, роднит их. Встречи в культурном центре обретают системный характер. Кто бы что ни говорил, без постоянного общения, обмена информацией, любой социум, живущий среди большого народа, утрачивает свои этнические корни. Год назад эта угроза для чеченцев Сиваса и окрестных сёл перестала существовать. Сейчас помещения Чеченского культурного центра каждый вечер полны народа разных возрастов и рода занятий. Они идут сюда как в святое место, к примеру, как мы ходим в мечеть или зиярт. У каждого из них своя история, свои воспоминания, во многом похожие, поскольку все они корнями из Чечни, родной и далёкой, и одновременно бесконечно близкой. Ислам хӀун болх беш? Ца доттагӀа вон. Вуй? Кадыров Ислам. Турецкие чеченцы искренне благодарны главе Чеченской Республики Рамзану Кадырову за наш телеканал, за это прекрасное помещение культурного центра и за его заботу о чеченцах, где бы они ни жили. Вайнехан мотт Биццийнера, хӀала баккхийчаьрца ца биццийнехь, тӀаьхьа богӀучу керла кхуьучу кегийчаьрна цуьрг ца хаьа. Окале боьду, туркойш царна цхьаьний бехаш бу бераш. Цундела вайнехан мотт хала буьйцу ца хаьара. ХӀинца кегийчаьрна а, массаьрна а вайнехан мотт Ӏамийла чӀогӀа лаьа. Иштта цхьа меттиг а хила дела, хӀара а дукха дика хилар. ХӀинцалца иштта цхьа меттиг, иштта цхьа и яцара. Дера реза хуьлучу Рамазанна а, тхо цунах чӀогӀа реза ду, и тхуна дукха веза. Цунна а тхо деза хир ду Дала мукъалахь. Ахмед родом из Биноя Ножай-Юртовского района. Всю жизнь работает в школе. Недавно назначен директором весьма престижной в Сивасе школы. Его предки в далёкие 60-е 19 века поселились в селе Чардак, недалеко от Сиваса. Сейчас это одно из чеченских сёл. Юрт дуьххьара баьхкинарш 1860 шерашкахь баьхкина бу цига. Дуьххьара баьхкинчу хенахь цигахь юрт кӀела цхьа хи ду, цигахь хӀинца цӀийнойш ду. Цига цу хин коьрте дӀахӀиттина, гуьйрана цига баьхкина. Гуьйрана цига ма баьхкина, цкъа де пуртца хан ца хилла, шен чардакхаш йина. Чардакх цхьана вара иштта хӀунда йина, юха вай кхузахь Ӏийр дац, даймахка юха дӀадоьрзур ду вай аьлла. Гуьйрана цига баьхкина бу уьш. Цу чардакхаш чохь чекхдаьккхина цара шайн хьелийца, даьхница баьхкина, цигахь даьккхина, Ӏа чекхдаьккхина. БӀаьсте, цигахь ца зама Ӏийна, юха дӀабаха ма боьллина. Цхьацца мо аларехь, Ӏедало юха ца бахийтина. Цхьацца мо дӀабаха йиш ца хилла, дӀа ца бахабелла, цигахь бисина. Ши-кхо шо тӀехь шайна цӀийнойш дан болабелла уьш. Дуьххьал баьхкинчу хенахь цӀийнойш ца дина, ши-кхо шо тӀехь цӀийнойш дина, цул тӀаьхьа цигахь Ӏа болабелла бу-кх. По словам Айханы Эргювеной, в Турции немало чеченцев нашли свою нишу в предпринимательстве, в малом и среднем бизнесе. К примеру, этот ресторан «Мадо», куда частенько заходят наши земляки, принадлежит чеченцу. Узнав о нашем приезде, хозяин этого заведения не раз присылал за нами машину, приглашая к себе в гости. Он рад возможности встретить и угостить своих братьев. Нередко помогает и нуждающимся, ведь не все чеченцы в Турции живут в достатке. Вайн нохчий цу хенахь дуьйна туркошна чӀогӀа ларвеш хилла. Вайн нохчий Ӏедална даим муьтӀахь хилла, улло хилла, тешнабехк ца бина. Цундела вай хӀинца нохчий Турце хьал муха ду ахь аьлча, массо а меттехь, масала, Ӏедал балхахь, хьалха армехь уггар коьртаниг нохчий хилла. Премьер-министрийн гӀонча вара юха нохчий, парламентареш вай, бизнесменаш ю. ХӀинца муха ду аьлча, кхузахь цхьа туркойн ахь хоттий, масала, Турце, турко воцуш, Турце баьхкина къам буй, церан юккъе уггар диканиг, уггар хӀунда, масала, везаниг мила ву аьлча, нохчий эр ду. ХӀинца а иштта ду хьуна, масала, цхьанхьа вуьйди, хьан цӀе ца йоккху кхузахь. ХӀо нохчий марша вогӀийла боху, масала, иштта ду хьуна. Нужно отметить, что в Турции очень ценят деловые качества живущих здесь чеченцев. С ними дружат и поддерживают деловые контакты, разрабатывают совместные бизнес-проекты. Мэр Сиваса Доган Ургюп — известный в стране политик. Местных чеченцев знает столько, сколько помнит себя. Мы настолько сблизились, что уже давно рассматриваем себя и чеченцев как единое целое, говорит он. Кстати, Сивас — побратим Грозного. Доган планирует встретиться с мэром Грозного Исламом Кадыровым и через нашу программу передаёт привет всем грозненцам и градоначальнику столицы. В 2008-м он приезжал в Грозный на открытие центральной мечети имени Ахмат-Хаджи Кадырова. До сих пор он находится под незабываемым впечатлением этой поездки. Ваш город прекрасен и неповторим. Его сложно с чем-либо сравнить, восторгается Грозным мэр Сиваса. Сивас — типичный восточный город. Ну, здесь непривычная для нас с вами теснота, торговые точки, палатки, государственные учреждения идут вперемешку друг с другом. Как мы выше говорили, это очень древний город. Кстати, вот в этом учреждении офис помощника мэра Сиваса. Зовут его Орхан, он наш земляк, чеченец, хотя никогда в Чечне не был, к его сожалению. А мэр города в Чеченской Республике был. Ну, на то есть тоже причины. Выезжая куда-то из города, мэр этого города свою подпись и печать доверяет только Орхану, только чеченцу. Мы сегодня решили встретиться с нашим земляком. Кхуза иштта гӀала даьхна хилар, йоккха пачхьалкхехь аьрру хьаьжча, Ӏад гина хир ду, амма боху, кхуза кхаччалц хьавеара, дукха болх а бина, дукха къа а хьегна, дукха туркойн къаьмнан Ӏедалан тешаме хилар бахьана долуш, хӀинца хӀара болх беш ву ша боху. Жима волуш дуьйна боху, шайна Ӏамийнарг, шайна кхетийнарг, шайн бехкенаш кхетийнарг хӀун ду аьлча, аша хаттахь боху, шайн махка везар, шайн халкъ везар. Жима волуш дуьйна уьш Ӏамош, дагахь и латтош ша кхиъна стаг ву боху, Даймохк. Сатуьйсуш ву ша боху, шайн Даймохкана сатуьйсуш ву. Кстати, он признан одним из лучших менеджеров среди городских управленцев Турции. Мэр города Доган Оргюп с удовольствием сообщил нам об этом. Да, приятно, когда о твоих соотечественниках отзываются так лестно. Ведь каждый из нас своим поведением принимает непосредственное участие в формировании портрета своего народа. А так хочется, чтобы образ чеченца, где бы он ни жил, носил бы позитивный характер. Думаю, что турецкие чеченцы разделяют эти мысли. Сивас — древний город Турции. Сейчас в этом городе проживают потомки тех переселенцев, которые 150 лет тому назад были переселены вольно или невольно в Турцию и другие государства Ближнего Востока. Сегодня наши земляки, чеченцы, ну, чрезвычайно, скажем, востребованы в Турции, в частности и в городе Сивас, где мы сейчас находимся. Вот в этом здании, к примеру, располагается отделение партии премьер-министра Турции Эрдогана. И возглавляет это отделение региональное чеченка Шадия Озтюрк. Этой женщине даны большие полномочия в этом городе. Во-первых, она возглавляет отделение партии премьер-министра страны, а затем является членом городского собрания. И что немаловажно, ей даны полномочия контролировать деятельность местных органов власти по части распределения бюджета. Кстати, премьер-министр её называет не всегда по имени. Он её называет просто Нохчо, имея в виду чеченская девушка. Мы поговорим с этой девушкой. Баттахь схьаузу Эрдоган царна совещание хуьлуш боху Анкаре, городе. Ваха цигахь Эрдоган ша йовзуьйтуш хенахь, шайн цӀе ца йоккхуш, хьажал, хӀара нохчий ю хӀума бохуш. Шайн къам дуьйцуш ду боху, нохчийн къам. Вай Турцехь нохчий миччахь белахь а боху, Ӏедал балхахь, сан партичахь белахь а, вай биргал ю боху, тешаме йолуш биргал. Цигахь Анкаре центре, партин центре ваханчу хенахь, цигахь нохчийш бу боху. Цара царна чӀогӀа дика связаш йолуш ю. Шайн хьожуш ю боху, иштта партичахь, масала, кхин къам иштта хӀара курдо ву, хӀара кхин къам ву бохуш дуьйцуш схьа а яц, амма нохчий юй, хӀара нохчий ю бохуш, Эрдоган дуьхьал и дуьйцуш ю боху. Не скрою, что приезд нашей съёмочной группы стал здесь серьёзным событием. Мы встретились в здании Чеченского культурного центра. Несмотря на свои размеры, этот очаг едва поместил жителей окрестных городов и сёл, которые съехались для общения с нами. Скоро мы убедились, что мы для них не просто чеченцы, не просто соотечественники, а граждане процветающего края, имя которого для них звучит как священная молитва. Вместе с ними пришли и турки, которые состоят в родстве или дружат с чеченцами. Метин Альпер, заместитель начальника управления внутренних дел Сиваса. Он, конечно же, захотел поделиться своими впечатлениями о чеченцах, о Грозном, где он не раз побывал. 7 сентября мы были в Чеченистане, в Грозный, да. Нам было очень всё хорошо было, там отлично было. Отсюда я привет передаю всем, что посмотрят в этом кино или в этом съёмке. Мы были там, всё было отлично, мы там посмотрели матч, нам гостеприимный, всё было отлично. Я всё благодарю об этом. И я рад, что мы вместе здесь, и вы здесь, и мы там всегда будем, до конца жизни мы будем гости к вам, и вы будете здесь гости, даже не гости, как у себя дома. Дружба, как брат. Большинство турецких чеченцев живут в городах, но летом, в период весенне-полевых работ, уезжают в сёла, расположенные в горной и горно-равнинной местности. Серый Волк — так называется древнее турецкое село, которое со временем стало чеченским. Село во все времена славилось плодородной землёй и богатыми пастбищами. Очевидно, на всё это и обратили внимание наши земляки, выбирая место жительства. Отношения с местными у них не сложились. Но турки сочли за разумное удалиться, оставив село пришельцам. И вот уже более 100 лет в селе живут только чеченцы. Турцин Ӏармин министр, цунца гергарло до вай. Цо аьлла, партин мел долу кампани ю, массаричахь цхьа нохчи хила веза аьлла. ХӀинца сан ваша ву уггар коьртера кампанин юккъе. Сан ненан ваша ву шолгӀа кампанин юккъе. Юха тхан йиша ю, масала, ахь снимать ма йирий, зударийн кампанин коьртехь. Кхетий? Иза Эрдогани уггар лакхара партин кампанин юккъе. Цундела вай Ӏедалца царна долу гергарло бахьана долуш, вай нохчий чӀогӀа безаш бу цара. Безар а бу, Дела мукъ лахь, вай махкан, вай хӀун ду хаьий хьуна, Сайд-Махьмад? Кхузахь сан Ӏедал балхахь болх беш ду, алхьамдулиллахӀ, ницкъ а ю вайгахь, баттахь йогӀуш алапа ду. Амма окхаьрца хӀара гергарло сенна леладо вай? Вай махкана цхьа пайда хир дарий хьан? Кхетий? Кхана хӀун хир ду, хӀун хир дац, хаа ма ца хаьа вай. Вай, хьажал, Рамзан, масала, Турце веача хенахь, вай мел хазахеташ дӀавуьйту хаьий хьуна и волуш. Цунна цӀе йоккхуьйту вай. Тахана гӀаладе волчу дӀа а вахана, ша хӀун боху, чӀогӀа дукха веза шена Рамзан Кадыров. Маршалла дӀахьийталахь цунна бохуш, кхетий? Цо, и маршалла цунна кхаччий хиъча дац, бер санна хазахетар ду хьуна цунна. Бер санна. Даим шайн бусалба дин хьалаяккха гӀерташ, шайн Ӏедал, гӀеллах, гӀуллакх хьалаяккха гӀерташ дӀалелаш ма вуй иза. Вай цунна гӀо-накъосталла ца дича кхана Даьша вайна хоттур, Даьша хӀун боху, пайхамар аьлларг де, Ӏелам наха аьлларг де, кхозлагӀа шуьгара волу бусалба тӀедиллина стаг вуй, цунна гӀо-накъосталла де, цо аьлларг де боху. ХӀинца тахана хьожуш ву вай, бусалба стаг ву вай, алхьамдулиллахӀ. Рамзанас хӀун олу? Дела, иза юй, Къуръан юй, Къуръан чохь хӀун олу Даьша, Рамзанас и хьахош ду. Вай къаркъа ма мала боху, дика хӀума дац. Вай шайн ламазаш де боху, лежа ма де боху, тешнабехк ма бе боху. Вай дика хӀума дац и? Кхин хӀун эр ду цо? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, молла, муха ву? Марший могуш догӀийла шу, дика. Дела реза хуьлда. Шу муха ду, дика дуй шу? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду. Волу, хьан ца вогӀу юьртда волчу? ВогӀу, Дала мукъ. Волу, хьан волу даккха? Сабиха — одна из старейших жителей села. Этой весной она отметит своё 90-летие. На её долю выпало немало тяжёлых дней, но она ещё не думает передать кому-то свои полномочия цӀийнан наны, хранительницы очага. Наше появление, да ещё и с камерой, для неё было неожиданностью. Но Сабиха не растерялась, и на столе за короткое время появились хингалш. Все наши отговорки не увенчались успехом. В своём доме она хозяйка. Так что чеченские традиции живы и в Турции. Сабиху не пришлось долго уговаривать сыграть на гармонии. В молодости без неё не проходила ни одна вечеринка или белхи. Сегодня Сабиха сокрушается, что дети расстроили её гармонь, и её звуки стали больше походить на турецкие. Но мы, увлечённые её игрой, долго хлопали, пока старушка не пригласила на танец. Что ж, и такое бывает. Вай, им кхин чӀогӀа хаьа суна. Кхин чӀогӀа. Мы с удовольствием прогулялись по селу, которое внешне напоминает древнее чеченское поселение с характерными для чеченцев того времени постройками. Этим строениям более 100 лет. По словам местного имама, первое, что построили тогдашние переселенцы, это мечеть. Это всё, что от неё теперь осталось. Кхуза баьхкина вайнехан нах дуьххьал баьхкачу хенахь дина маьждиг ду-кх хӀара. Кхузахь ламаз а деш, зикар а деш, Ӏийна бу-кх. Со кху эвлара молла ву. Кибарчигах дина ду хӀара. Тхов бара, тхов тӀехь чукхетта бу. Маьждиг эвла хьалаяьлла, лакхаяьлла, маьждиг лакхадина ду. Кхузара арабевллачул тӀаьхьа гу тӀе а бовлий, нохчий зикар деш, назманаш бохуш, боьлхуш, вай маца дӀагӀур долуш ду, вай цӀа маца дӀадоьрзур долуш ду бохуш, баккхий нах боьлхуш, иштта зикар а деш, Ӏийна гу бу лакхахь. Дукха баьг бу и хьалхалера баккхий нах дӀабаха гӀерташ. Цига дӀабан амал доцуш, новкъаш дӀакъевлина долуш, ца бахалуш, боьлхуш лелла уьш. В доме главы администрации села Рамзана нас ожидают традиционные жижиг-галнаш. Этому блюду чеченцы не изменяют, где бы они ни жили. Здесь царит праздничная атмосфера, мы почувствовали себя дорогими гостями. Все внимательно слушают, не решаясь прервать рассказчика, что бы он ни говорил, лишь бы речь шла о Чечне, о родине. Телевизион чохь Чеченистан аьлла цхьа къамел деш, массара а шайн дуьйцу къамел сацор ду. Кхузахь иштта ду. Телевизион ду, Нохчийчуьра цхьа къамел са хьахий, мел волу саг шайн дуьйцу къамел сацадо-кх. Вечер в горах наступает рано. Время вечернего намаза подошло незаметно. الله أكبر، الله أكبر. Хаджи учился в одном из престижных медресе в Сирии. Последние 20 лет является имамом местной мечети. Зимой в селе остаётся мало людей, и прихожан поэтому мало. Маленькая мечеть является гордостью села. Мы узнали, что здесь в прежние годы побывал шейх Юсуп Хаджи из села Кошкельды. Посох, оставленный им в мечети, берегут как ценную реликвию, и эту реликвию выносят к каждому намазу. ХӀара Ӏаса, со ткъа шо ду кху эвлахь, нохчийн эвлахь молла волу. Со вале а, кхузахь молла хилале а, цул хьалха а дуьххьал богӀуш хилла. Кху махка веана, Туркойн махка веана Юсуп-Хьаьжа ела Ӏаса ю яра. Дукха еза йийла лелош ю яра. Рузбан дийнахь, хутан доьшучу хенахь, хьалаоьцуш ю яра суннат долий дийна. Дукха еза лело цхьа Ӏаса ю яра. Рукописный священный Коран — большая редкость даже для Турции. Но здесь нам показали редкий экземпляр Корана, написанного рукой. По словам имама, работа была выполнена чеченцем. Прощание с гостями — самая тяжёлая процедура в семьях турецких чеченцев. Здесь не любят, когда гость из Дагестана торопится уходить. Но уходить надо. И в этот момент ты невольно чувствуешь себя виноватым перед ними. Виноватым за то, что они оказались здесь, а ты пришёл и уходишь. А они остаются, остаются навсегда, остаются мечтать о родине, о родине, которую они потеряли полтора столетия назад. Чечен йоах. Йоах чечен. Йоах чечен. Перевозка автомобилей «АвтоВозом» по маршруту Грозный — Москва — Грозный. Телефон для справок: 8 928 000 65 65. Инновационный подход к своему здоровью. Хотите защитить себя от онкологии? Надоели частые простуды? Хотите избавиться от хронических болезней и всегда иметь сильный иммунитет? Вас интересует омоложение? Теперь это стало возможным благодаря продукту «Трансфер-фактор». «Трансфер-фактор» тренирует разные клетки иммунитета, заставляет их работать на 100%. Запрограммируй свой организм быть крепким и бодрым. Реалпласт предлагает окна и двери из различных профилей и материалов. Пластиковые окна — это практичность, отличная звуко- и теплоизоляция. Алюминиевые окна — это надежность, долговечность и применимость в любых условиях. У нас вы найдете окна и двери от эконом-класса до элитных. И главное, мы изготовим любой объем всего за 5 дней. Реалпласт. Надежно, надолго и всерьез. Макароны «Корона». Птицефабрика «Северокавказская» предлагает к реализации высококачественную халяльную продукцию. Всегда в наличии цыпленок-бройлер весом до 2 килограммов по цене 87 рублей за килограмм. Наша продукция идеально подходит для приготовления различных блюд на гриле, учреждений общепита, а также домашнего приготовления. При фабрике функционирует магазин. Действует специальное предложение для оптовиков. Птицефабрика «Северокавказская». Отменное качество по доступной цене. Готовы к сотрудничеству. Село Автуры, улица Новая, 161. Автобус «Экспресс» маршрутом Европа-Кавказ. Ростов-на-Дону, Краснодар, Волгоград, Армавир, Минеральные Воды, Грозный и другие города России. «Вайбус» — ваш надежный партнер. Подробнее.